Buongiorno. Buongiorno. 'A signora. Buongiorno, Mastunghio. Buongiorno, buongiorno. E un buongiorno a tutto lo staff. Stiamo facendo la radio libera e a tutta la famiglia. Sono venuta ieri e stavate chiuso. Un po' di riposo ogni tanto pure ci vuole. Sì, sì, avete ragione. Sono venuta l'altro ieri. Sì. E stavate a pranzo. Ah, panza e panza, se la rete è chi annanza, noi abbiamo sempre la panza. Pure mo avete ragione. E una volta è prena, e una volta è latte, e che non si chiova, e chi si è fatta? Ma chi va a voi che non si chiova? Ma si chiova, non chiova sempre. E poi sono stato dal dottore, ma già dice a voi, ma venite un po', via. Se ne stato dal dottore. Ehi. Ma io mi vedo bene. Grazie, bontà vostra. Magari mio marito tenesse la forza vostra. Oh, mi ha pigliato per Tarzan. Magari mio marito tenesse il fisico vostro. È tornato King Kong. Magari vostro marito tenesse i soldi miei. Ah, questo non l'ho detto. Ma a proposito, il dottore che va detto? E chiamiamo, signora Festa, per forza volete entrare nel DNA di questa famiglia. Ah, che a stiende campo in Giovanni, in Giovanni, mezza sola e tac. Chiagnite sempre. Voi state appatanate. Appatanate. Perché in tuo quartiere si sa chi te ne sorte. Chiamiamo, Ah. prima mi fa fatica, che te porta, che te ne di rotto? Pensiamo a noi. Che tenete di rotto? È tutto sano, niente rotto. Ah, signore, è tutta sana. Vi ho portato queste scarpe di mio Ah, ma marito. chi sono? Adesso che ti dà solfatare, non trovare. Facite nel modo che si pone piera. Ah. Ah, così si avvelena e mo leva Mamma nanza. mia. Perché i pensieri corrono, ma non corrono allà, Allà. ma corrono a qua. Ma Sentite. stunghio. Sentite, o corrono allà, o corrono a qua, venite a fermare, che io non mi posso compromettere. Ah, Buongiorno, questo buongiorno. sarà isso, capretto. E non mi facete sentire. Ah. Buongiorno, Buongiorno, buongiorno. Ma hanno detto che tu stai qua, ma hanno detto. E o papà sta a Roma. Sono 3 mesi che non torno a casa. Ha perso la bussola. E perché questa illazione? No, ci ma è cap- uscito così. Sì, eh. che l'avete preso per una donna facile a mia moglie? No, quella è una donna difficile a gestirla. No, ma Stunghio, ma che mi avete pigliato per un'azienda? A me gli uomini mi devono solo capire quello che io voglio. Ah, Maruccioni, questo non l'ho capito però. La capisco io, la signora vostra. Ma perché la conoscete? E come che mi conosce? Io sono E Maria. voi siete Giuseppe. Non avete indovinato? No, no, no. A così facevano San Giuseppe a Maronna. Chista si chiama Martino. Ha azzeccato un nome. Ah, Maruccioni, tu mi hai spiegato una cosa. Ma perché a vuota e gira e stai sempre a sto scarpare? Questo lo devo dire io, ma perché a vuota e gira e sta sempre a sto scappare? Non ti preoccupare, che lui ha tanto rispetto per il nostro amore. Guardandolo buono, posso non mi sicuro. Perché, sai caro amore, ogni scarpa diventa scarpone. E fate i contagini. Ma io non vedo uno scarpone. Grazie, la signora sì che se ne intende. Gli ha chiesto pure rompe E a te ti rompe il corno. A me, e non Villa, me ne più cadì. creanza da Non me, me ne io più quando cadì. voglio Uè, capretto. A me, Basta! capretto. A te, Martì, andiamocene mamma a casa. Ehi. E a voi, Mastunchio, Ehi. non finisce qui. So cose che succedono. Con chi devo pigliare? Eh?